Et vous devez m'aider. Du calme, reculez. Bon. Vous vivez ici, monsieur? Est-ce que c'est votre maison? Quoi? Moi, non, non! D'accord. On a eu plusieurs appels à propos de personnes disparues récemment. Vous comprenez pas? Je dois sortir d'ici! Bon, calmez-vous. Mais vous m'écoutez pas! Il y a une bande de tarés dans cette maison qui essaie de me tuer! D'accord, que les choses soient claires. Vous ne semblez pas vraiment être en position de force, là, ok? C'est une blague! Écoutez, comme je vous ai dit, on a plusieurs cas de disparition. Et rien ne me prouve qu'un étranger comme vous n'est pas impliqué là-dedans. Très bien. Je vous dirai ce que vous voulez. Bien, je préfère ça. Allez, retrouvez-moi dans le garage. On discutera là-bas. Hé, attendez! J'ai besoin de votre arme. Vous devez être tombé sur la tête. Écoutez, monsieur l'agent. Shérif adjoint. Ok. Monsieur l'adjoint. Vous voulez voir mon nom dans la rubrique nécrologique? Ou vous voulez être un héros et me sauver la vie? Un simple couteau de poche? Allez, prenez-le. C'est tout ce que vous aurez. Maintenant, au garage. C'est un ordre. Qu'est-ce que je vais faire d'un couteau? Hé, on doit vite se tirer d'ici. D'abord, vous allez me dire ce que vous faites là, tout seul au milieu de la nuit. Moi? Et vous alors? Moi, c'est mon boulot. Votre boulot à vous, c'est de répondre à mes questions. Vous allez jamais le croire si je vous dis. Je vous écoute. Hé, remontez cette porte. Remontez cette porte. Qu'est-ce qu'on est? Saloperie! Va te faire foutre une balle! Tu viens juste après! Sacha je vais t'écraser comme un insecte. Il va juste commencer à courir. Regarde-moi bien, fiston. Tu vas voir quelque chose de magnifique. Putain!
Wow! C'est vraiment l'éclate! Voilà, je te tiens. Bouge pas. Toi, tu penses pouvoir me faire mal.
être son père. Mais maintenant, elle dit que c'est lui qui sera son père. Non. Je vais le trouver. Et je vais le faire souffrir. Et toi, mon pote, tu vas m'aider. Le pauvre. Tu ne peux pas... Reviens juste après. Sois sympa. Évite de ressusciter.